Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 9 Agustus 2026, Ahad. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa Surgawi, masa ini kami mahu membaca firman Tuhan. Kami memohon, biarlah kiranya Roh Kudus Bapa masuk ke dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, wajah-wajah baru berkenalan dengan A.J. Wegener. Ayat inti, ini darah perjanjianku yang ditumpahkan untuk ramai orang. Markus 14 ayat 24. Elliot J. Wegener ialah peserta termuda dalam sesi General Conference tahun 1888. Dilahirkan pada tahun 1855. Beliau ialah anak kepada Elder J. H. Wegener, yang telah pun kita kenali sebelum ini. Elliot memperoleh ijazah kedoktoran, MD, di kota New York pada tahun 1878. Namun, beliau tidak pernah menemui kepuasan yang diinginkannya dalam bidang perubatan. Akibatnya, beliau menceburi pelayanan dan menerima pelawaan untuk menjadi penolong editor Signs of the Times pada tahun 1884. Perubahan teologi yang besar dalam hidup Wegener yang masih muda berlaku semasa perkemahan rohani di Hillsburg, California. Pada bulan Oktober 1882, semasa khutbah, beliau mengalami apa yang dipanggilnya sebagai wahyu tambahan Alkitabiah. Tiba-tiba, lapornya, suatu cahaya bersinar mengelilingi saya, dan hemah itu bagi saya menjadi jauh lebih terang bercahaya daripada jika matahari tengah hari telah bersinar, dan saya melihat Kristus tergantung di kayu salib, disalibkan untuk saya. Pada saat itu saya memperoleh pengetahuan positif saya yang pertama yang datang seperti banjir besar, bahwa Tuhan mengasihi saya dan bahwa Kristus mati untuk saya. Wegener tahu bahwa cahaya ini adalah wahyu yang datang secara langsung dari surga. Oleh itu, dia membuat keputusan pada masa itu juga bahwa dia akan mengkaji Alkitab dalam cahaya wahyu itu, agar dia dapat membantu orang lain melihat kebenaran yang sama. Disebabkan tekad itu, katanya, kemana sahaja saya menelusuri kitab suci, saya mendapati Kristus dinyatakan sebagai kuasa Tuhan untuk keselamatan setiap individu, dan saya tidak pernah menemui apa-apa yang lain. Penglihatan Wegener itulah yang akhirnya membawa dia kepada satu kajian mendalam tentang kitab Galatia. Maka, berdasarkan titik permulanya itu, tidak heranlah jika beliau menemui Injil di dalam Galatia. Penemuan tersebut telah membuatnya menonjol dalam Adventisme pada akhir tahun 1880-an. Penemuan itu juga telah membawanya berhadapan langsung dengan para pemimpin General Conference, J.I. Butler dan Uriah Smith pada sesi General Conference tahun 1888. Seperti yang akan kita lihat, A.J. Wegener adalah yang paling lemah lembut antara semua yang terlibat dalam peristiwa-peristiwa yang berpusar sekitar ajaran-ajaran baru pada era 1888 itu. Pengalaman Wegener telah membentuk seluruh kehidupannya. Sebuah penglihatan tentang kebenaran Kristus sentiasa mengubah cara kita berpikir dan bertindak. Setiap hari kita perlu bertanya, adakah Adventisme kita telah dibaptiskan dengan cahaya salib? Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.